Papite'n theih dinga kilawm pawlkhat. Na zi pen itna man tawh it sawm den inla, na zi tungah hehpihna nei in. Bang hang hiam cihleh na zi in a pianna nu le pa sanggam laigui zom teng nusia in, nang tawh pumkhat suah ding, nang tawh nuntak khop ding a teel ahi hi. Zite pen thanem baihin khasia baih thei uh ahih manin hopih dan siama itbawl mahmah ding ahi hi. Leitungah numei tampi tak a om ahi phial zongin tua na tenpih na zi zah a nang hong it zo ding numei dang om tuan het lo ding hi. Na zi na tate pen khut le khe zanga vuakvuak dinga na neih hi lo a, a hoih lohna uh a om leh damtaka thuhilh hiathiat a, Pasian deihna tawh kituakin na pattah zawh dingin na hanciam ding hi zaw hi. Innsungpa na om khit ciangin bangmapi na hi kei phial zongin na zi na tate muan pen le lamet pen na hih manin zingvaihawm dan siam a, zi le tate muan le lamet mah bangin pa hoih khat na suah zawh nadingin na hanciam det ding ahi hi. Zi le tate lungsim puakzia ding, gamtat kampauzia ding le nuntak khuasakzia ding cihte pen pate pattah siamna tungah tampi tak kinga ahih lamtak na phawk gige ding kisam hi. Pate totna lampi ah zi le tate hong zui zaw den pian uh ahih manin ka zi ka tate lampi man ka totpih takpi mah hiam ci-in na kidot zel ding ahi hi. Pa khat hihna tawh gim hun, tawl hun le lungkham haksat hun zong om kha thei mah ding a, ahi zongin na zi le na tate pen nang a dingin na lungnopna, na tawldamna ahih manin na zi le na tate tungah na nuntakzia, na khuasakzia, na gamtatzia cihte thusim thulang om het lo a, na kipulak khiat det ding kisam le thupi mahmah hi. San na lup ciang hi ta leh na sem na tun ciangin na zi na tate thu ngetsakin thupha pia den in. Zi le tate lungmuanna khat in pate in zi le tate tungah khut nga-in thupha a piakna uh ahi hi. Khamtheih guihtheih le zongsatna hoih lo tuamtuamte tawh a nungta pa khat na hi leh zi le tate mailam ding hi ta leh nangma mah nuntakna sungah buaina, lungkhamna, haksatna om toto kha ding ahih manin zi le tate muan theih, belh theih le kisak theihpih pa khat na hih zawh nadingin hanciam den in. Bang hang bang hang tawh ahi phial zongin zi le tate samsiat pahpah kha kei in. Khatvei i samsiat khakna pen khang tampi ah tu le taten na thuak lawh kha thei uh hi. Zi le tate muan le suan pen lamet pen na hih mah bangin midangte tawh kizopna ah thusim cih bang om loin a muanhuai pen dingin nungta tawntung in. Na zi le na nu na pate kikalah palai tangmi a sem na hih manin na zi thuzawhsa in lah om kei inla, na nu le na pa thuzawhsa in lah om kei in. Zi le nu le pate kikalah a hoih thei pen dingin leptuah siam den in. A sia a pha leptuah na siam nak leh teek le mo kikal buaina le kitot kiselna, kilem lohna cihte hong om lo ding hi.